sedih nian. Sudah lamo aku dak ngeliat kau cak ini, An. Iyo, Bang. Ado apo? Jadi cak ini, Bang. Sel, Bi. Di rumah aku lagi berangkat galo, Bang. Idak ninggalke duit. Kiro-kiro biso dak aku numpang sahur di rumah kamu? Apa? Apa? Apo, An? Apo, An? Kok nak sahur rumah aku? Maaf nian, An. Rumah katek uwong. Aku be sahur pake Promax. Maaf, Bang. Aku jugo dak biso. Maaf, An. Bukan aku dak galak. Di rumah kadang sepiring kami betigo, An. Dan aku kadang cuma niat bae, An. Kalu abang dak biso, Seli dak biso, Robi dak biso, jadi aku nak sahur di mano? An!